Hasteo samung humung koroi tiprasa siklarok phatar haste rogo dalbidal thairogo thangei dalbidal samung khai tongmani mangblinik jagai tongo hasteni tiprasa siklarokni amtikheno tini tiprasa khoroksa sikla nukhung hamriti sanene hayakeba rang puisa kisa misa aji phano bui haike naithoto khlai maya phano nok nukhungno chadrop nungdrop phano rang puisa ajioi samung tanggei nok nukhungno naithoto khayakeba kaham khai tonna nahar mungbai Bengaluru hasteo thangei gobangma salromoi samung tang tongmani kaisa company o amtikheno miyao bini samung tangmani thayo o company o thangdani guri khungbai lahar pati mungoi langmaru khoroksa unukuti hangkorni bisigo khokjak Golokpur amchaini Pijuriyangni amtikheno Bengaluru hasteo bini langma arimabai bike accident ngai aroni tiprasa volunteer Dinesh Debbarma songni chuba mungbai tini hasteo bini mangkethei phai sokpayo amtikheno belaikheno kha khamani kokma manlayei 45 Komolpur tipramo thani adongtei ajongjuk song thangei sogoyo onukhungo hayakeba amtikhei jora hamya hayakeba kha khamlayei kap koko ungtonglaiman jorao borok thangei manjagei borokni ganao buchao hayakeba bongni khano krak khainani koilayo 45 Komolpurni Mary Debbarma no tuyoi Topon Debbarma song thangei borokno kha khammani yapharo amtikhei saite busate buslano kumajaknai onukhungni borokrokno oboni logi logi bo koktuma thumnai rokbai kok sana thangei saka o amchaini MDC Takuk Direndra bo nongni nukhungo phainai tei norokno kha khammani yaphar phainai tini hayong hani busarokni salni bagai bo kisa biji tongmani bagai phaimalia hinei sawai khinarikha bukhukjuk Mary Debbarma kha dukhanango kha khammaniko chini khoroksa aroni sajla khoroksa tumajao mia phung aichugo bo bike chalugoi bini company o thamchani o bike accident ngai bo bini lagma arikha bo Bengaluru kaisa company o job khai tongmani tai amo hai khaino Bengaluru ni je chini Bengaluru tiprasa team ni hoite je team rok tongnai rok chini Takukjon Debbarma tai Dinesh Debbarma ni bisingti khlaioi borok ano sahoka je thangoi bai kisa receive khlaidi norong area ni borok bahnai Tripura ni haste ni borok noi hai hnoi tini chungoro Unukuti district khopjago bongni ampara hingke Golokpur Urang Bosti oro chung chini Komolpur ni ngoi ani Khwai political district ni Topon Debbarma secretary tai ang khoroksa Mary Debbarma ang dini oro phai mansa aboni bagai balakhana kha khamo bongni nok mukhni bogrong na tamo kok sawai chung kok chare klangkha chung amo salaika company ni hoite je borong insurance coverage nai aborok bebak rijak nai tai ayang ni hoite je samung joratui borong ni condolence joratui je nangmani joratui rang puisa company ni je banai hinai dini chung khobor mangkha tabukno last chung receive khlai bai drop tabukno oro kuthi sopayo je thuinani mung le tamong tha gija saikne je thuinani bumung kha piju urang tai bini bihik ni mung bumung bokroksa khoriang mobile manai nen din puiriang bini bihik ni bumung bini buma hinkai darlong buphariang nen din puiriang bini bihik hinkai aboni bagai no jungtini oro pal baksa khlaioi borong ni jati gusti rok bai jumoro malai phaimankha jotona kha khamlaijak kha dukho nanglaijak borokno bahai kleise bachurok khlaimanai abo tai chini o area ni je MDC Direndra Debbarma bonobo koimung tongnai bobo sokpainai sanai satane bisingo tini indigenous day ni bagai tini borok oro sokpaimanlia khna inya khaba sonoi phaioi o nok nukhungni borokno khaksang mari phainai tai santonari phainai hasteni to kubang mano Bengaluru thango samung khai tonglai borong le tam kok jana musung
aboni bagino chini o hasteni tipra hasteni je thangui samung tangui chanai rokno abono kokka charna muchungo chung chini hawo tongtuti phano chini thangnani lama kurini bagoi chung tini phatar hasteo thangoi bohok ni bagoi samung khlainani hne thanglayo hai phano chung thangnani lama kuri ingoi aboni bagino ang kokka charna muchungo achrai rokno je thangoi samung khlai chai tongnai rokno sudu bengaluru ya hyderabad rogo chennai rogo kabang ma delhi rogo chini tipra hasteni serai sikito serai besarok thangoi ajagao company o job khlai tongbayo hai phano chung chini sakno mo thangnani nangnai chini sakno hamnani nangnai sotorko tongnani nangnai bike rok chalok phano chung speed khlai chalok yangnani nangnai aba hai ni bising tui khlaise chung tini ma mo thangnai je thui thangnai no to chung tai purogoi na harai meya fiaba ka thang tongnai rok jotono kaham tongbai thung kaham kurung tongnani bagoi ang jotono no koi horo hatar hasteo tongnai rok no tai chung tini chini hawo tongoi masaya manungya ni bagoi no tini chung thangoi phatar hasteo amotui khlai thui phainan nango mas badia sapta badia sal badia khlaioi kabang ma phatar hasteni borok thuilaioi nogni borok tipra basi rok belai khano kha khamjak